Ase bono ekebindi eke kiarentirwe asore na One Acre Fund, omosani bw'omoremi. Ng'aki babe ng'ina omorogi bwa antivirus omwana risasi gaki gose korona eye tokora Makumba. Ng'aki baba? Ndirakorecheria omoerio. Chipisi echi bono ogochi koroseria echi? Nabanya komorema igoro motwe one. Eh? Chipisi echi ngochi okorosia? Tokumia. Nobwate amang'ana mo- moise omanyete baka ogo tari bobe gokwana iga ake ekamati bono timochire amaye ng'aki nakorosia etuki egesaku eke. Eh. Eh? Eh. Ore sure? Antivirus tomorora iga. Ah, antivirus omonto ochanugete omanyete aye. Anyway, lakini no- lakini nongoserete sana timanyeti ng'a ng'aki toraigwana naye. Nkogoserete Lakini mbuya, nimanyete ng'a nobwate ebitina nainche sana, tontakereti maya. Inki nagokora namakumba? Timanyeti ng'a orengereti ng'a ooh ase eng'encho gose amatuko aya emiaka ebere ya magega nabwate enyomba ya esasati, bono onye kwanga chisabu gete totaeti ntoboe ase obogima obo, mbuya. Makumba tari tari. Eh mbuya, mbuya, tiga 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 koba igo. Bochaberi akagosera. Bochaberi tiga ngotebi, tiga ngotebi igo. Tiga ngotebi igo, nonya akanyoma ako kago obwate nako nabo karabutoke. Tontakereti maya, tontakereti maya oyo okay, ekero mosike omino ache iga iga, omosike oria buna twaroche nigo amanyinga akang'usana ng'a kaka, buna chisipaki, omwana ong'anchire. Ogokwana omwana omosike ominto, Yeso, Maria. Tari lasima, naende tiga ngotebi, na nkorora ng'a nkorenda ore ekerisia kera jumapili, tari lasima omonto onyuomwe ase ebinto bisaine. Igo tokorachakera ase togochakera egento bigende chimoto. Bono aye chidaka ibere gwachakera gotebia omosike oria omino gose ng'aki, egese eki nkegoetia morero, chifanta kegoaka, igo chifanta ngoaka buna ng'ana iga, buna nagagote egesaku eke. Makumba, tari ng'a mbobe. Nkakoretera omwana baka mh, agacha baka, aye kware komoganya oti oikire aa gwakwana nere, gakoirana ase obo tori komobwatia. Gochaberi tobasa kong'ainire nare gokora inguru, nguru omanyete noboronge taboteiyo. Iga erakorenterere ochandeke bobe. Inche nagotebia, tiakogendereria bakomote gotiana. Nsabere amabe aya lakini tegonchanda. Makumba gotebera ekeene, gaki omois omwana oria gose ta tache tagonkwania, ogaacha mogakwana amatuko abere, akairana sobo, inki otare komobwatera gochia sobo? Eh? Naki ba, mwana oria ng'aki akare omoterere. Nkoreterete endagera baka, onye samusa, aye otete okombi kiri, okombi! Ng'a okay, tiga nakoboria. Naende Eh, ayia omoisia oria omwega moino aria, ng'aki agere okamwanchera ere? Ning'o? Ng'aki agere tokamwanchera? Oria amobwateti. Gochaberi tiga ngotebi ng'a nonsabere amabe, Yeso okare igoro iga buna amorogereretie, nabo arandorekanere. Anke na anke kande, tokomanya nki kegendererete. Tari ng'a mbobe gaki, yaani aye oreterwe endagera baka otakunerwe, naende omonto Okay. agokonya komera. Bono na natematemire nacha bumbire, tinga buna riria narenge, tokomo ngengera enchera gete iga omoiranie eraini yane ekiagera. Ntosikaine babe bono omwaka ogo nabansigete antivirus nabansigete, oroche onye ndiri onye ndiri nde omonto omobe, otango ting'ureti antivirus mokaye, obe naende po tango tiku tango tibu tingakereti antivirus. Lakini makumba makumba nosaregete. Tiri monto mobe, tari omonto omuya, nde omwororo nabo nde omomino nabo ngwanchang'ire lakini bono ntigete igo. Natagete obe people buya, nkakoretera omwana oria omuya, omototo. Ogakwana nere, ogakora ebinto gwakorete tinkomanya inche. Ogakora ki? Okamotuguta. Makumba inche okwangecheti, ngakora ki? Nkamoa omonto omuya, oramo maintain. Omoisia oyo na omonto omuya ore, omoisia oyo oko okobeka chikindo bori goesibia rigena ri egetingiro giachire igoro ase Omogusii kamiri. Igo nere kwamochoreire amaene. Ah bono eh. Namoete buna egosori bagatenena kabere gatato, akagocha akamobwatia gochia sobo. Inki bono mine nchandeke ekiagera enkoro yane koyatenenire asare, mobwate omoiseke onde omoke? Mbayo. Moiseke onde taiyo? Type yao, aa type yao tindochi gose no maintain abana ba Nigo type yane neriyo. Type yao aya aye mbari bogochoroka rero okoegwa Aya aya makumba oyo na omonto Aye omuya, omonto nomonto omong'aini onyarete otabwati ring'ana na koegwa monto, chibasi, aya. omonto ogotebia omoiseke ekero naende ogekorera. Abaiseke mbarenge barache iga barabwo barue ushuhuda igoro yane. Abaiseke abange baratebe obuya bwane, neri twasinyanire bosa igo. Mbuya gokwana nasariri. Bono okay gose abaiseke nabo bakobera inde bekoba etambe nabwo barabwate ame emechando. Inche na omonto omuya nabo ng'we ntware omonto oyomo, kwanza ntagete gotwara omonto oyomo na inche ndokunga makumba, makumba nabwate nyarebe oroche antivirus nabwate, osoro nabwate, inche ndigocha gotwara omonto. Tokorigia rende, twakorigeiri mpaka twakoreteire nyomba totageti. Igo ngocha korenta bonsi pi batenene eraini barue oborori batebe obuya bwane, nabwo bagosete na gose abaiseke mba. Chora ase baria babwa onimete nobwate echira engima, imokia oyomo bono. Mobeke kare. Bono iga tindi banto buya, iga nakoboria, bono namagana arakwanwe ekenyoro iga iga, omogaka ogo osere gotwara tari bobe ngokwana, nabo oranyore chirongi chiakeire, lakini rongi tari goika omonto omente gochia magega, onde orire enchera gete gochia magega, okorora ng'a nonye na amang'ana amange tari konyarekana, okorora ebinto biasarekire. Bono nki omineti? Intwe ase okorora ng'a. Tari buya na egento gete kiagokwana ase abanto. Kwana aye. Monto orarore iga. Taiyo. Omentire chikiro chia magega, nakaete naye oramente lakini nonye ng'a naye timanyeti ng'a iga anga buna kamati gose. Ochakire kondama. Eh mbuya gokwana ekero bono Noyo agete. mwane kondama. Aya mami mbuya ngogotebia omanyete nini nkorigereretie sana naende nkotakerete amaya, naende oche omosike omino ng'angire, Inki otari na gochia komanya aye. naki inki okorageria antivirus buya otererire omentire omobere omentire chikiro. Eh mbuya bono Lasima ontebie omentire magega oyo. Aye omanyete abasacha abange bakoria ebiasi ba bakinda egesaku ekio, tochi twaregereria ng'aki, ekero kende okora omopira ogo gwategete, riria riria riategete omopira tori goakwa omanyete tokomanya gento gekoba. Eh mbuya nkoborie. Amang'ana acha kondigia by the way acha Aya kondigia. timbwati Kumbe tinde titogosana timbwati naye, ing'ana eng'ina naende tore ningo naende abasani. ninkwanchete na okay tinkwanchete okay ning'anchete mosike omino, aye na omonto omuya. Naende onye ndiri naende onye ndiri gaki, onye ndiri ng'ina antivirus so baba omwabo atarenge omorogi, agachia komosonera egete ki'enderi ng'ina baba omwabo antivirus nabwate enchera gete aseseneti antivirus. Nabo erabe enchera ya ege egetamaduni. Naigure egento gwakwana eh. Mbuya ngokwana. Onye ndiri baba nabange ng'a bamo baba omwabo antivirus tanga bono inche gochaberia aye. Tanga gochaberia noo tomenyete amo gose tomenyete na mosike omino. Tware goitana inche naye, yare koba iga na gochia antivirus. Igo ntogosona? Naroche gogoita rituko ritang'ani. Igo toroche ng'a torabe buya sana? Yaya. Tanga bono etuki buna eye bono tochi buna ebarirete gocha nsa, Abwo, ebarirete etuki etakeire mwame mpaka nse ti. Ase ki? Eye ne eswagi, antivirus namanyete komenya nteini. Ebi tari ebianda bikoriete? Arwe ebianda bindiete naki aye inki eki bono ebinto bitenenire motwe ng'ende Mbuya nkobori mase mati magana mange, tiri gotara bosongo mono, magana achenchirwe aya. Nogera nkwange. Aye ng'ina aye mbuya gokwana. Korende gonya performance ya omogaka Ah, teri we, buya. we, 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 performance yang'o? Esukuru, nchiasiegete? Okay mbuya, mbuya gokwana onye teri buya naende nigwete ng'a siku hizi tari gochaka buya, omanyete buna kamati ende bwensi nere abana gochia moino abase, tairana gocha agotigera emechando omochie oyo buna bono ore igaa, onye ndiri ninche ndagotanga gochia naburugire ase aye eka yaba eye, otanga maega aibwatete goaka esabu naye. Gaki omanyete koiroseria Rora emeringo amo ng'a yakamoki mbu mburuge omochie onyorosie kabisa obwenerete ntugute ri Mwako arosie? Mwana tebwati mocha tirochi bono mwana ngochi nasoa botuko nasoa buna ndanya kobota omogaso ki rende. Ase atoke tatoka inche tikomanya, antivirus etoroo, etoroo erieta. Iko mbuya mogendererete kabisa. Eeh kabisa. Iga amagana ang'igwete isiko aya na ebitina. Ebitina. Eeh bono. Kabisa kabisa. Kabisa. Ng'igwete ng'a antivirus obasire chimoina. Gocharani. Antivirus obasire gochitacha omoina. Omokungu mboyo, tiga agende, tiga atare omogaka bono onyare gosoa omogaka nyomba. Tiga atare ke. Takonyora omosacha omo. Tiga aende arie abasacha Mosubati bande. buna oyo tabwati ing'ana mono, na otara ase ogotara gochia gokwabera. Onye ndiri bono abasa abasubati aba bonsi nengire bakobweka eno tang'ora gochia tanga bono nacha bombia. Bono bakonya ko kera ase okonya kobwatigwa kera ase okobwatigwa, magoso gochia ase emegega gwakorwa ebitina biabeire. Ere buya. Ere bobe, ase eng'encho onye ndire buya otang'ana inche mbuya ande. Aye konya korora ki buna twanchete korwa na antivirus. Antivirus nigo omanyete ng'a onye tari gete keria abwate asoneire ase erong'i eria akobeka ase koyerusia tokotaka momura oyo. Ng'ai kwaroche? Inche nagotebia. Inche inche bieka naranyete. Inche nagotebia, aye ogocha kong'a chingaki, omanyete na omorandi inde inche ng'iche nsabe seino aria, nsabe nsabe seino mpaka egento ge ge Rorera. Amaiso akaigoka, amaiso agakoigoka oboremo boria mbwate moino aria, oroche korwa igaa mpaka ekerubo nse. Osoe bore obeke amarabwoni amange kabisa obeke emesi totenenge naintwe tosoe bosongo aria tokore ebinto ebi, oroche buna ngocha koba buna ngokuga bosa iga. Oboremo boria ng'o ng'o bono antivirus nabwate oboremo gakobekera. Bono eke ninki? Oboremo mbora emeringo amo emobete magega ebitugi biabeire magega yaani getigarete magega. Esitari chinyeni mbegete aa? Mbuya, inche nataka gokomentera obong'aini boke. Bong'aini ki? Lakini rende mbuya omokungu. Aye gwacha kondigia amang'ana. Omokungu omoriri na omokungu omoriri na omo. Ah, tagochaka kondama. Na omosemia tokonyara. Tondama makumba. Onye ndire ngokonya gotanga nkarakonya gete. Tagochaka kondama. Tari kogora amana inche ngonya goikwana inche ngoikwana. Inki ogoikwaneria mwana nki? Pore rende. Gose inche ogotebia indirectly. Tagonseka na eh. Nagosang'enia amaino ogokwana. Yagogechirie. Ege pore rende pore. Nkwanire rende toto. Ngokwania ase ki? Kwarosire kende nyomba abwo to. Eh? Mbuya nkoborie. Eh, mo- gose nendagera Nabo okong'a endagera ng'ende nkorebere amato aria baminto. Aseki, endagera ndosete antivirus nere otagete. Ah mbuya. Oyo, oyo ore na mato aigwe oyo otabwati mato tabasa koigwa ekiagera ng'ai araigwere rende omonto omoriri na omoriri. Makumba. Torora naye. Makumba. Aye nomo oh. Makumba nomoyore lakini abakungu aba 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 aba. Ere obwate omambia obwate onde igo igo igo, aye onde okoegwa eturupas. Mata *689# bwemanyi mono igoro ya One Acre Fund. One Acre Fund inaboresha maisha.